Tye me gin bedo tye iye. Ka i myero bene wakubbe ki ladit okuna ma en tye lalok pa ker kal kwaro mono caye pa Rwot Rwot Acana ci bene otito wa waci ni tye ni gin pe gibiwok ki dong bene yub eni ngat mo obuo iye pe. Ci studio iya yom ni atye ki Rwot Ogenga live obedo calo kenyo yene wek ati i kare man me jolo Rwot omiyo updates mo kikome ma tye time pien wanongo bene report ni gubedo cawa ni ene ni police gubedo cawa ni tye deployed. RDC pud oa ki studio botwa waco bene atir ni rwodi myero pe gubal kare gi me cito kunu. Pe wangeyo ngo ma timme. Ladit Rwot apwoyo cwinyi ajoli studio me Jambo FM i nino matin ni odiko ni kadi bed naka nongo waloko ki cim. Iya yom ni obed calo nongo tiyo live botwa. Ber tutwal omera Dennis. Iya yom bene ni itye ka tute tutwal ni myero lwakwa onong ngec tutwalle ngec ma nongo tye reliable. An i peny ma megi ni amito dok iye kuman ni wan wabipoko ngec. Dwe acel angec ki stakeholders wa weng me tittigi ni tye nino 14 me dwe me abicel eni mwaka ni wan wabibedo ki yer kitgum ma eni ni pe tye lok mo ma ni yubbi eni ni dok ngati mo tye ka timone i akwo. Tyen lok ma omiyo wamiyo ngec con pien tye i mitiwa. Ni lok eni-ni ma tye lok madit dok lok ma gudo kom lwak me Acholi ducu-ni ongene ocon, wek dano obin gubed caden i kom yub madit ma nyutte ni gin ma tye ka kelo alokaloka madit i tela tekwaro i Acholi. Ci wamiyo kare nicakke i nino ma wapoko waraga, polic onongo waraga i nino dwe 11 me dwe-ni. Waraga ocito bot DPC ma i kom kopi ma wan onongo ma gudino kopi madok botwa, DPC ocoyo waraga ni no objection. Otiyo ki leb muno ni eno ni ma ka waniang iye nongo tito ni lageng mo peke. Kicwalo waraga bene i opic pa RPC ma Regional CID en aye ogamo kidino stampe iye kicoyo iye macalo action ni acknowledge ma tyen lokke ni waniang wagamo. Waniang waye ni wagamo waraga-ni eni nicakke nino-ni eno ni ka nongo cwiny mo tye ma kitamo ni yub-bi eni yub marac onongo myero kiniang wan ni gin-ni eni wun pe wumedde kwede ci ngati mo muniango wan peke. Lawor ma an dong abino acito i police station ki tyen lokke myero a confirming ka deployment pa polic aboro ma wapenyo gin ni obibedo tye pien nongo wa i polic kiminiwa personnel dano aboro wek okony me neno ni order obedo tye i kabedo ni eno ni. En aye dong OC station waco ni myero kong arwatte ki DPC. DPC Acito i opice, waco ni, Karatac macon waminiwu-ni tye kwene? Tye ka penyone ki tyen lokke ni myero en i withdrawing copy ma en kicoyo nongo i iye ni no objection nio. Ci wan wa i karatac eno dong tye wa gulu. An i ada nongo dong tye wa gulu. Ci en pe okwanyo karatac eno ni. Ci owacca ni en pe ebimiyo clearance ka pe an acito bot RPC. Acito i opic pa RPC ka ka ma dong kiniango wan ni kigeng kiketo woko i kom yub eni-ni. Tyen lokke tye ni Rwot onen David Acana me aryo ocoyo waraga ni en aye tye lawi rwodi dok en aye tye ki twero dok en aye ki gazetting en ma yub ma wan watye ka timone-ni yub ma pe opore. Dok wan rwodi ni egi nio weng pe ki gazetting wan ci wan pe oromo timo tim mo labongo ngec ma mege. Ngat mucwalo waraga eoni i opic pa RPC ma wanongo rikote en aye Alex Oyet ma tye coordinator i ker kwaro Acholi macon ni. Dong lwak, amiti wunge man ni i ngec ma mega, ki i ngecwa wan lwak ducu watamo ni ka ce kacokke ma kit meno kigeng bedo tye iye, wek kacokke ma kumeno kigeng, nongo olo tur. Ngec mo obedo tye ma nongo kot en aye miyo kigeng. Kot miyo kigeng ma nongo lubbe bene ki case ma nongo ki filing i kot nyo application ma ngat mo ocwalo i kot ni en etye ki koko i kom yub ma kumeno. Dong ka opic pa polic pe romo miyo gin eni-ni botwa ni wanongo kigeng ma a gwok ki i kot, Ma lubbe ki koko ma ngati mo ocwalo i kot, ci nongo wan oneno ni kigengi eno-ni pe tye kakare, i leb muno nongo tye illegal. Ci kombeddi-ni wan pe wamiti ni watelle ki polic, wan wamiti lwak onge ni yubwa tye, wan wabicito iye kit ma wamoko-ni. Pe wabiwoto ki panga, pe wabiwoto ki tong, pe wabiwoto ki gin mo ma wano ngat mo. Eni yub ma kuc tye iye, eni yero yer me kwanyo latela. Dong jo ma tye ka tic ki opic pa polic ni omyero gigeng yub pi eni-ni, eni aye jo ma myero wan onengi calo jo maraco, mono lumone pa Acholi eno. Pien tyen lok me yub en ma wan obino iye me yer-ni tye me jingo tela tekwaro i Acholi, ma wan pe wabi a ki i yo-ni eno-ni. Ci lwak myero onge ni yewa tye, yewa obitimme. An atamo ni macek cek myero alok kit man pien cawa tye ka dina. Cawa obitye marac, wabwot me cawa obitye maber. Naka miyo kodi lapeny acel aryo moni, deployment oniang itye security owinye gitye i acakki i donyo mo keken peke kwo angeyo gutimo nining wucito in the same venue kede guloko ka ye wubedo ka mukene. Amiti awac ki lwak ka maleng ni acakki wan dong wacwalo lim iye. Waculo pi jami kunnu. Cam gitye ka yubone pi dano, tent tye ma waculo pire ni myero giter. Wan dong wape ki cente mo me cito ka yenyo kabedo mo ka mo keken. Wan ocito ka ma wan oculo cul me tiyo ticwa iye. Apwoyo Rwot yene wek agam cim maromo adek, pien neno dano tye mapol i lain, wek otuga cim mo ki bot teder tye, ka wek idok iye. Dano adek keken, ka wek otuni amini kare me cito ka tugo i kin jo mukene. Hello, Jambo FM. Nyingi ka ma itye iye? Nya Castro tye kit abedo kany. Mi iloki. Apwoyo. Apwoyo bot latin Rwot. Apwoyo matek omera. Eyo. Ee. An atye ki lok aryo keken macek, acel lapeny acel gam. Ti ki dakika acel ba. Ee, ceng ma lapeny-ni en aye wiya po i kare ma nyig me Amsterdam. Wun wubedo ki kacokke mo onongo myero obed i gang ker kwaro Acholi. Wiya po kong lok mo kong otime kunu ni ki deploying mony me juko kacokke eno-ni ma obedo kunu-ni. Ka ada ci nongo in nyo itye koni konyowa. Lokka me agikki, ngo ma weko ka lokko mo tye i kin lutela me Acholi Kadi me tekwaro, kadi lutela ma kiyero ki lutic gamente. Pingo ma yo ma poko kin dano ma dul bedo aryo i dog tela acel obedo tye i Acholi kany? Ka dano tye ki kopi ma yam kiyero ki en ma moko ni opice ni kwer mo obedo pe iye ni en wange to ya kiloke, pingo en kombeddi dong dec ni pe dong kigeng kacokke mo keken ma romo kelo yer ma lube ki miti pa jo ma yam oyero en? Pien yang jo ma oyero en ni pe guto tum gitye, gucoyo i waragagi ni ka kikato kiromo dwoko en nyo kiromo keto ngat anyen. Pwoyo, pwoyo, pwoyo pi tewoni. Dok gitiyo ki kero me juko miti pa jo enonio ka ada mo tye i tiyo tic ma giyubo ki an apwoyo. Pwoyo, pwoyo pi tewoni. Cim aryo keken eni. Radio cawo cim aryo keken i studio tye kono ki Rwot Ladit Rubea en tye botwa kanyo tye ka nywako lok wa pi gitye wek gwok cok kene. Abigamo cim cim aryo keken dong. Hello Jambo FM. Yes, nyig ka ma tye goyo cim ladit. Alo, atye winyo maleng adada, Jambo FM. Atye maber, man nga ki kwene? Oh, sorry, network itye deje deje, lok ipe iwinye. Agamo ngat mukene ma gwok ca okene network itye clear wek oto no omi lok ma mege. Hello, Jambo FM. Yes, nyig ka ma tye, yes, apwoyo. Man nga ki kwene? Anga? Edison ki Palga, yes, Edison. Okay. Ka gwok ocito i acakki ci onongo giblocking tye gin ango mo muromo timone mo gin ma ladit tye penyone ki i Palga. Dano dwong i line ma dong pe lar. Hello, Jambo. Mm. Palga tye ni. Mi doki. Tye, tye ka mo tye ma jo romo bedo iye mapat keken. Okay. Dano tye ni option B, option B, option B. Pat kun pien kweni ni gin mo marac obedo kunu. Tye gin mo ma oto wun wutamo ento tye i kin lok mukene. Hello, jambo. Hello. Eh, kinyuto ngeto dili ba? Man nga ikwene? Man langwa Francis ki i Baibul. Yes, langwa. An atye ka lok ma kit an latin matidi ento awinyo gin enoni tye gin ma cwero cwinya and lit i ker me Acholi. Yer pe nongo myero gigeng ento an bene cwinya tye me bino me neno ne rwot ma megwa ne ma gubedo tye kit ma gumedo an niang ni police tye madwong i acakki loc. Kakanya dong wan wabedo iye dong nongo wabedo ka gikweno pien an atye ki miti me bino iye kombeddi-ni. Kwan. Lok ki weng dok i acel, ladwo pa bigamo cim mukene. Cim tye madwong ma pe dong lare, cawa dong peke. Itamo ni wabinongo cawa mupore maber ci waneno kit yo me weko Rwot dok odong i studio kany. Ni Rwot wek adwok cawa boti, gam lok acel aryo adek mogo. Tye cim tye mapol ma pe dong waromo gamo mukene. Aneno cawa bene tye dini. Ber, gin ma lwak myero onge ene ni ma pud pe nino matin otum nongo wabedo ki media briefing ma wabiloko ki luco lok angeya. Luco lok angeya konyowa me poko lok ki lwak. Kombeddi-ni wawinyo ni polic tye kunnu. Eni man pud gin ma wan wawinyo awinya i leb munu kilwongo ni rumor. Wan omiti wacit i acakki. Wan omiti kicigengwa ki i acakki wek wan onen ada ni kigengo kare kacokke-ni ada ka ce obigenge. Ka wanongo ni kigengo kacokkewa ma wan pe waromo bedo ki kacokkewa kunnu, wan obiloko ki lwak. Ento gin ma mitte ni ami calo cikke bot lwak ene ni, tin Lawi rwodi Acholi kibinongo kede ki i wi yat wan obimiyo results woko tin. Pingo kitiyo ki polic me gengo kacokke kede pe me tekwaro ki jami mukene ni? An pe abigamo lok madok i kom wibye pien cik pe ye ni walok i kom wibye. Ento gin ma an amito ni lwak onge ene ni, Wan rwodi watimo bal, enini bal ma myero wan oye. Kono nen wan ocak lok enini ocon, ko pe watye ka ma watye iye-ni. Wabedo ka tamo ni Rwot acanano dano ma genne. Pien ma kicimo en, i kin jami ma kitito ni myero en oti, en aye ni myero onen ni eketo cik ma doro dul-li enini, ma en pe otimo akaka. Okwero timone-o akaka ki cwiny ni myero en ibed i kom-mi pi naka, pien kom-mi eo-ni, kadi bed wun wuneno rwodi mukene tye ka deno can, ento kom-mi eo-ni tye ki gin mo i iye, ma en kombeddi dong tamo ni gin mo eo-ni myero en gire en dong ecam. Amito ni dano onge ni gamente cwalo cente mo manok me konyo opic pa rwodi-ni egi-ni. Acakkine kicako ki ciling milion abic dwe ki dwe. Kombeddi-ni ma waloko-ni, kicwalo milion apar dwe ki dwe. Ma can atiyo kwede kene, lwak kare-ni weng tiyo gire kwede kene, rwodi eni tye adeno can ma rwodi bene pe giromo bedo wa ki lela. En man lawor man gamente tye ka wacci ni offices pa lutela kware-ni myero kimed gino mo kimi ciling iye. Kombeddi kimedo ni dwe ki dwe milion 50 obibino cakke financial year manyen. Ento lawor maca Acana oguro rwodi Gulu pe owaco itgi ni gamente obimedo cente i tune me o i milion 50. Acana bene pe mito ni rwodi onge ni cente enoni bino. En tye ka tic kwede me nyayo lonyone i otte. Ki gwok manok gwok nongo o i dog kakani ma bene akalo akala ka in ingeyo the nature, personality pa dano calo lunen David Acana maber. So gin ma dong en tye ka timone en aye en neno ni enoni dong tye dyang anyerane ma dong bene pe mito wa dok i te kene me bedo latela i te kene dong mito ni idi Acholi ilok tekwaro pa Acholi o ma en dong ibedo calo en i king Ma rwodi mukene-ni dong bedo lutino, lutino ma dong gilwongo ni lutino rwodi, en aye dong iwaco gin ma myero otimme ci tine. Eno-ni weng jami ma yam pe i tekwaro me Acholi. Ci wan pe wabiye ni lakodi gin ma kumeno omedde ki timme. Wan dong wakati ka maleng ma pe wabidok angec. Kono polic tye i lobo-ni, kono polic pe, wan wamito ni wakel alokaloka. Eni aye lokka. Dong ka aciko lwak. Amiti lwak onge ni lokwa eni wan rwodi ni. Okelo lok mapol i wi dano i komuniti. Ento kadi bed kit meno, amito ni lwak me Acholi ogak lwaka dano acel. Pe wudony i lok me lok pa rwodi-ni ki cwiny me kelo apokapoka i kinwu. Pe wucit ka cimo tok ngati mo, cimo tok kaka mo. Lok-ki eni wan wubityeko woko. Watyeko mapwot ci wamiyo lokke botwu. An apwoyo tutwal dano ma tye ka winyo redio, wukub lok bot lwak ducu ni, Tin ma pud pe nino oyuto, nongo wun wuwinyo lok ni lawi rwodi tye. Lapenyo mono Rwot ogenga otito mapol, oyaro mapol. Atamo ni oto iwinyo, wa itinni kit ki wi yat, lawi rwodi binonge. Warwatte dong wa i ceng baraja i yub me lakalatwe i co apar wiye ni okel co.